20-25 lak tiañ foijjonto diyum mui. Toi mui tákom de Australia. Bái ibá hoiyé de ki, añáre 25 lak tiañ diyé. Añáre honó tiañ no de nan, añí de asé Allar fak Kuran ibá dóri ar biccác di de onoráre. Kintu one faiban de hoóde 10 lak tiañ. Hone hoódde? Añí Allar fak Kuran ibá dóri hoóidde báiyain, añí hotágan e manúiccúare no hoói bóli. E Kuran Córif ibá dóri hoóidde, e Inus dekódde ibá India Hyderabad or mazé dalal accíl, Allar Kuran dóri hoóidde. E Inus ibá India Hyderabad or mazé ziyól foijjíl, Allar Kuran Córif ibá dóri ene hoóidde. E Inus ibá India Hyderabad ottún maincóttun 50,000 tiañ dóre bicí maincóttun tiañ loi giyé de, yían de asé e Kuran Córif ibá dóri aró hoóidde. Kiyólla fak Kuran ibá dóri hoóidde, só onora Kuran Córif. E Mahbubul Alom Minar, ítar bou ibá, ibár nam Rukiya, bafor nam Muhammad Islam. Ibáre maijjé de ino, e Kuran Córif dóri hoóidde, íte nize baze maijjé de, añárar boin ibáre. Mara de hoódde dhakgor. Báiyain, ibá ki sinnó niya? Ibá uggúa Allar fak Kuran. Thík niya? Onora mili dahái. Sóna. Ibá uggúa Allar fak Kuran. Ibá dóri ene onorar muúntun aijja fañssán cis sóiyi hoóbolla bóli añí onorar muúntun aigiyói ki no báiyain. Añáre biccác no goillé onora hámaka Allar fak Kuran ibá biccác goríba de no zani. Tóile báiyain, fúla cúrur modé onoráre hoói añí e video gán só. Toré asé 3-4 bosóror bútore no dom buli hoilé Bangla tiañ, 20-25 lak tiañ foijjonto diyum mui. Toi mui tákom de Australia. Bái ibá hoiyé de ki, añáre 25 lak tiañ diyé. Añí e Allar fak Kuran ibá dóri ene onoráre biccác didde. Bái ibáye 8 ana, 1 tiañ, 100, 1000, 1 lak, 10 lak, 20 lak, 25 lak. De añáre honó tiañ no de nan, añí de asé Allar fak Kuran ibá dóri aró biccác didde onoráre. Añáre bái báiye honó ekkán sáre na, honó uggúa tiañ no de bóli, añí Allar fak Kuran, zibá niki Allaye duniyat di fere Kuran híba dóri biccác didde onoráre. Kintu añí, ó bái, tui ze aijja social media r modé ottór ekkán cék añálla viral gorí diyó. Kintu e Kuran Córif ibár gozzob, tui sóiyi óile añár héçe foribó, añí sóiyi óile hámaka ibár gozzob tuáñr fuain cóinor héçe, tuáñr fuaindor hañsé foóñsibó. Báiyain, yá arekkán saiyum. Hoóde cúdumatro 10,000 tiañr hábai bande. Kintu one faiban de hoóde 10 lak tiañ. Hone hoódde? Atkáça Nur Hamale añáre hoódde. Añí hoóidde báire, añí to etodin toré. Oke, báiyain, ibá ki hoóide, 1 lak tiañ aile 90 lak tiañ háibo, ar 10,000 tiañ bari dibo. Thík asé? Añí Allar fak Kuran ibá dóri hoóidde báiyain, añí hotágan e manúiccúare no hoói bóli. Agor zodi añí hoói táki zodi dekíle, e fak Kuranor gozzob añár héçe forok, añár fuain cóinor añár héçe. Ar zodi añí no hoói táki, e Kuran Córifor gozzob hár héçe forok, e manúiccúar héçe forok. Allaye becók zane, becók goríbo incáallah. Tóile báiyain, arekkán saiyum añára, yían só. Añí e Allar fak Kuran ibá dóri hoóidde, só onora Kuran Córif. E Mahbubul Alom Minar, ítar bou ibá, ibár nam Rukiya, bafor nam Muhammad Islam. Ibáre maijjé de ino, e Kuran Córif dóri hoóidde, íte nize baze maijjé de, añárar boin ibáre. Mara de hoódde, dhak de hoódde inin. Tóile báiyain, onora uggúa Rohingya boin nijjatonot asé de, yían fotibad goríbolla kucíc no goró. Yíanolla bóli fotibad goródde, abas tulódde, hítar gola sibi dóribolla kucíc goijjó de onora. Afsús báiyain. E Allar fak Kuran dóri hoóidde, ibá Allar uggúa Kuran, e Kuran Córif ibá dóri hoóidde, e Inus dekódde ibá India Hyderabad or modé dalal accíl, Allar Kuran dóri hoóidde. E Inus ibá India Hyderabad or modé ziyól foijjíl, Allar Kuran Córif ibá dóri ene hoóidde. E Inus ibá India Hyderabad ottún maincóttun 50,000 tiañ dóre bicí maincóttun tiañ loi giyé de, yían de asé e Kuran Córif ibá dóri aró hoóidde. Kiyólla aijja añí engoijjí, añí engorí uggúa moksód nái. Aijja Inusoré zon héçe dekkí, ibá to furan jali. Añárar intú to jali gorí giyói. Hás gorí e zaha modé zaine añárar fulor koumoré de asé duka dibolla saát de falla. Hénkoré añí onorá de asé icára gorí di sailam de bái. Añár eçé honó na laf asé de, na añáre honíkkaré tiañ añáre dito hoiyé de no ya. Añáre do tuáñra añí hoiyí nái, no hoiyí. Añí hoiyí de, onorá ekene guccí diyére onorá musaada gorí faribá, onoráre ekene guccí di faribá ene goró, yían hoilam de. Aijja añí hók hotá hoiyí de hétolla buli, Aijja añár uore edin enzam, edin tomacá ókkol banai di félaiye de. Hás gorí añí e Kuran Córif ibár dóri hoiddé, onora bekkúnore añí maf gorí di. Ar zediggíne ocánti goijjó, ferecani goijjó, añálla cekayet ókkol goijjó, añí maf gorí di. Kintu onorattún ekkán demak táka foribó de, añárar sóiyi na sóiyi hoiya bái, honíkkane duniyar modde himmotor sáte añárar bái Nur Kamale hoiyé de, yíanolla bóli añárar bái Nur Kamalore cabac, very good diya foitté de. Onora kintu aijja añára beizzoti goijjó, ocánti goijjó. Kintu mor báiyain, añára aijja sóiyillai fotibad nogorónor zoriya aijja añárar hál hondilla óigiyoi. Kintu híndilla uggwá bái añárattú duniyar modde neille, aijja añára bái híbare very good di, yían no do. Háir báiyain, óggoi, añí bicí bordac goijjí, bos, Allar hañsé faiyúm. Onora yián zano né, Insaniyot TV channelor modde ekkán añár góliyaré saiyó na. Hodún maincóre de añí añár zoriya aijja musaada faiyé, otoso añáttu nát nái. Añí añár koumoré yián deháiyi de, añára maincór do bout kessú gorí fare. Añára ká boi táikki, añára kucíc gorí ana, añára fariyum. Yián dehábolla saiyí de. Aijja añí hono, aijja lidar bonibolla, aijja añí hono, mane ki, foicáwala bonibolla, yián no sai añí. Hás gorí mor báiyain, nizeré nize báfi añára. Añárar koum aijja Arkanor bútore hondilla toklifot, hondilla dukkót, ek góror modde fañs zon, 10 zon. Kintu añára bekkúnore aijja ei Noaháli Feni hoi hoi ena asé. Añára óra nizor gidi yián de asé añárallai cúndor no, añárar koumoré añára nize basai, añárar koumoré honodin honikka no basaibo. Zar koumolla te duñre, añí yián buzai sailam de onorare. Hás gorí onorare añí yián no hoi de, añáre modot goró, añí yián hoi no hono, añár diyanot asé tora modot fothó, yián no hoi. Ar añáre ehóno no hoi de, onora añáre biccác goró, yián no hoi rai. Hás gorí onorattún ahol demak asé, ar hodin bekir tákiba. Ekkán gorí salak ó na bái. Aijja añára Bormar modde duka fai, Bangladec, Malaysia, Hindu, Australia, America, edin, edikkín zahat zai ene, añára hétuwan ahol demakot zure no fari. Afsus, onorare bekkúnolla dua gorí añí, Allaye onorare buzibállai maddagan toufik douk, ar onora bekkúnore cúndor gorí demakor sáte ham goríballai añár hañsé dua gorí. Ar añálla ze bái ingine video banaiyó, onora cúkuriya, kessú no hoiyum, bas, añí kúci.